хүндэтэ нютагаархид! «Дэнзэ» дамжуулгамнай ээлжээтэ гараг танай анхаралда. Бидэ энэ үдэрнүүдтэ жаахан үбдэхэеэ һанажа, энэ дамжуулгаяа гэртэһээ бүтээбэб. Тиигээд лэ сэбэр агаарта гаража, гар утаһан дээрэ энэ видео бэшэжэ, танда бэлдэһэн юумэеэ мүнөө түлөөхэмни. Тиимэ, үглөөгүүр бодожо, ой, мэндэ байна. Бидэ үглөөгүүр бодожо, үхэрөө гаргажа битараа, гэнтэ очнулась. Сегодня 1 октября, үбгэд хүгшэдэй үдэр һайхан боложо байна ха юм даа. Тиигээд я ещё посчитала. Үбһэмни хуряагдаа үды, ургасамни бултан шураабагдаа үды. Үүсээ вообще гаргаагүйб, в общем, ехэ ажал байна лэ даа. Үһэнэйнгөө үзээтэр, нюуртаа уршалаатай болотороо, нюдэнэйнгөө унтартар, в общем, ябанал даа. Тиигээд лэ бидэ вообще подумала, нэгэ уулзажа хүхилдэхэ байгаал даа. Скоро зима будет. Тиигээд холодильник соомни нэгэ столешница зогсоно. Дулаан сагаа үдэшөө үды байнабди. Духаряан нэгэжэ баряа үды байнабди. На хуй эту работу гэжэ ерээд лэ, нэгэ һайхан хүхилдэел. Үбгэд хүгшэдэй һайндэртэ зорюулагдаһан энэ видео харагшадай зүрхэ буляаһан, ехэ һайшаагдаһан байна. Пилжэд хүгшэнэй видео манай Instagram хуудаһан дээрэ АТВ бүргээд, ехэл олон зондо һонирхолтой байгаа, 20 гаран мянга хүн хараһан байна. Тиигээд мүнөө энэ шабагансатай та танилсагты. Бидэ, в общем, Агынгаа гудамжаар зайгаад ерэхэм, шэнэ пулаадаа үмдөөб, сейчас шэнэ очкигаа үмдэхэб, тиигээд маскаа үмдэхэб, тиигээд нэгэ жаахан зайгаад нэгэ ерэһүүл даа, яаһан болоо юм бэ? Энэ манай Бамжа Барас баатар гээшэ, хүлыень хараад үзэгты. Хүлыень гэжэ моринһоороо бүдүү гэнэ, харагты даа. Вот это поворот! Энэ ямар гоё. Морин хуурдад бидэ зогсоод нэгэ дуу дуулаад туршуулаа. За, хүнэй бууса шоёо ябая. Бидэ 75 онойнгоо ойн баярые энэ кафе соо хээгэдэм, коронавирус гэжэ хэлээ, гэртээ ошогты гээ. Тиихэдэтнай би гэртээ гүйжэ ерээд лэ, вайберээр, видеосвязяар бултанда звонижа ерээд, найрлахаяа гээшэб даа. Энэ манай соёлой байшан гээшэ, харагты, ямар гоё. Залуу байхадаа энэ таса ясанда дэбхэржэ дуу дуулдаг лэ даа. Мүнөө энэ гоё болоод байна. За, саашаа ябая. За, в общем, Агын гудамжаар зайжа ябахада гоёл даа. Би таанадта баяртай гээд лэ, үхэрнүүдэмни хүлеэжэ байна. Бултан һаахадаа, тиигээд бидэ гэртээ ябая даа. Баяртай. Үнэн дээрээ Пилжэд хүгшэмнай залуухан, сэбэрхэн хүбүүн юм. Баясхалан Базаржапов энэ жэлдэ Чайковскын нэрэмжэтэ урлалай колледж дүүргэһэн. Дуулаха дуратай, хүгжэмдэ дуратай, зүжэглэхэ залуу юм. Та өөһэдөө харагты. Сайн байна, АТВ харагшад. Би Базаржапов Баясхалан гэжэ нэрэтэйб. Пилжэд бабушкые Instagram соогоо наададаг хүбүүнби. Эхилхэдээнимни Амитхашын дунда һургуулида һуража байхадамни манай буряад хэлэнэй ба литературын Дармаева Баярма Дармаевна багшатаяа «Хүхюу буряад» гэһэн конкурсдо Шууяханда Базарсадаевагай бэшэһэн «Сэлтисон» гэжэ монолог в образе бабушки наадаһан байнаб. Instagram руугаа гаргахадамни ехэ хүн һонирхоод, энеэгээд, манай бабушкадаа адли энэ манай соседкамнай юм байха гээд, бүхы хүндэ гоё байгаа. Бү бултандань баяртай байнаб даа. Тэрэ Instagram соомни ороод, тэрэ бабушка Пилжэдые харагты. Энэ үдэрнүүдтэ буряад соёлой ажабайдал соо ехэл хэрэг болобо. Зоригто Доржиевай үзэсхэлэн нээгдээ. «Шэнэ тала» гэһэн нэрэ дээрэ һүүлшын жэлнүүдэй ажалнуудынь нээгдэбэ. Сэхэн лэ Венеци хотоһоо ерэһэн зурагуудыень манай сурбалжалагша Гэрэлма Жигдэлмеева нүхэд басагадаараа ошожо үзэбэ. Декабриин 6 болотор та баһал үрдигты. Үни заяанай хада музей юумэн ябаагүй байгаад, мүнөө хада Зоригто Доржиевай выставкада басагадуудаа дахуулжа ерээб. Яашье яагаад даа. Мүнөө зурагай удхыень ойлгожо ядажа байнабди. Автомат, да, в то же время воин, да, у него есть атрибуты из прошлого, кочевника, да, и в то же время, видите, автомат. И вот такого очень много. Харыш даа, энэ сайтнай уншаа, «Сорвиголова» гэжэ Дисней дээрэ мультик болодог юм даа. Сейчас. Эндэ лэ байна. Зоригто Доржиев Бальжинимаевич манай суута уран зураашан, абынь баһал зураашан гэжэ мэдэнэб, гаһаа гаралтай, Могойтодо түрэнэ. Зурагуудынь хадаа урданай байдалай холбоо, шэнэ үе сагай болоһон зүйлнүүдтэй холёод зурадаг байна. Энэ мүнөө үе сагай эхэнэр урданай байдал зүүдэн соогоо хаража байһан гэжэ удхатай гэжэ манда хөөрөөд үгөө. Жэшээнэйхэн зураг дээрэ үни урда сагта болоһон ушарнуудай, дайн дажарай һүүлээр мүнөө сагай хото зураглаһан байна. Тиигээд тэрэ даа манда лэ, ха? Минии һанахада, Мона Лиза бэшэ аал. Ямар һайхан юмши. Фотосесси болжо байна гү? Наран сэсэгнай оролдоод, һуугаад, тиигээд болжо байна. Би первый фотолаб гээшэб. Сейчас он очень всё. Арюна. Энэ басаган шамтай адли байна. Нюдэнүүдынь жаахан байна. Энэ зураг дээрэ сүхбээтэймнай унаа. Мүнөө сагай унаа гэжэ зураглаад байна. Зургаа болгожо садаалдаг юм шүү. Энэ зураг одоо гоёшоогоо юм. Энэ минии хүгшэн эжыдэ адли байна. Энэ түүдэн түүзэ. Удаадахи манай влог «Үльгэр» театрһаа. Юуниинь һонирхолтой бэ гэхэдэ, энэ влог артистнар өөһэдөө буулгаба. Иимэ хэрэг түрүүшынхиеэ боложо байна. Оксана Ладоева хадаа «Хүхэ шубуун» тухай монозүжэг соо гол дүрэ наадана. Мүн лэ теэд ажал тухайгаа мүнөө хөөрэжэ үгэбэ. Сайн байна, манай хүндэтэ харагшад. Манай «Үльгэр» театр соо шэнэ зүжэг табигдажа байна. «Хүхы шубуун» гэһэн таанадта бултанда мэдээжэ ненецкэ арадай домогоор зүжэг бэлдэжэ байна. Хаража һонирхогты. Не. Не. Не, не. Ня-ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня-ня. Энэ манай гол геройнууд: Ейко, Юги, Йохани. Хоёр хүбүүд ба басаган. Иигэжэ манай хүхэлдэймнай бүтээгдэһэн. Манай зүжэг монозүжэг болоно. Эндэ ганса зүжэгшэн бүхы үйлэ тайзан дээрэ харуулна. Харин намтай сугтаа Буударнай баһа наадана. Сайн байцгаана уу, эрхэм хүндэтэ үзэгшэд. Манай «Хүхөө шубуу» үльгэр маань иимэ бөөрэнхы тайзан дээрэ тоглогдодог. А энэ бол гэр. Ненецкээр чум гэжэ нэрэтэй. А манай жүжигэндэ гал байгаа. А галмнай амиды гал. За, иигээд манай влог дүүрэбэ. Та бүхэн манай «Хүхөө шубуу» жүжигийг 10 сарын 26-нд онлайнаар дуглан суужа, таалан саярхаарай. Бидэ таниие ехэ һанажа байнабди. Хурдан уулзахаяа хүсэнэбди. Баяртай! 4U гэһэн шэнэ буряад бойз бэнд бии болобо. Тэдэнэй шэнэ клип. 4U гэһэн шэнэ буряад бойз бэнд бии болобо. Тэдэнэй шэнэ клип «Тэрэ басаган» гэжэ дуунда энэл үдэрнүүдтэ сасагдаба. Бау Ямпиловай нэрэмжэтэ хүгжэмэй һургуулиин һурагшад Базарсада Николаев, Жамсаран Базарсадаев, Кирилл Татаринов, Ардан Очиров гээшэд энэ хамталиг соо ороно. Хүтэлбэрилэгшэниинь Александр Самажапов, дуу хүгжэмэй багша. За, энэ хамталигтай танилсая. Сайн байна, «Дэнзэ» дамжуулгын хүндэтэ харагшад. Бидэ 4U гэжэ хамталиг. Манай танда «Тэрэ басаган» гэжэ дуунай клипээ харуулхамнай гү? Энэ дуу Наран Баатарын Нараюул бидэндэ бэшэжэ үгөө. Энэ клип буулгахын түлөө бидэ Москва хото ошоогомди. Тэрэ хадаа гоё байгаа. Ехэ буруу ороо, харин манай Максим Дашинимаев режиссёр ажалаа ябуулжал байгаа. Манай багша Александр Садонович ехэ олон зониие үргэн байна. Хаташад, визажистууд, стилистууд гоё байгаа. Хүндэтэ нютагаархид, таанадта манай клип хашаагдахал гэжэ найданабди. Абын арюухан басаган, эжын эрхэхэн басаган. Минии харсын буляахан гэнтэ хажуугаар ябан үнгэрбэ. Һургуулиин нүхэд хороондо намайе шолооно. Забһарганаараа шамайгаа харахаа би яарана. Сэбэрхэн басаган ши, юундэ намтай уулзалда? Сэбэрхэн. Яахагүй хараарай. За, «Дэнзэ» дамжуулгамнай дүүрэбэ, харин таниие үшөө нэгэ шэнэ бүтээлтэй танилсуулхамнай. Жаги Ди, Лутар, Гэсэр Холхоев гэгшэдэй шэнэ бүтээл гараба. «Һанашооб» гэжэ дуунда видеоклип. Энэ видеоклип хараад, манай Instagram хуудаһан АТВ Бүр дээрэ орожо, бусад видеонуудые һонирхогты. За, баяртай. Ярангүй, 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 утаа харгы урдам хүлеэнэ. Ярангүй, ярангүй, намда эжы гэнэ, харгыдам сагаан килээмэ. Одхон намайгаа табяад, үгылхэдэнь абяад. Минии зүүдэн соом жаахан хорой, гудамжаараа би һайн абанаарай. Алха байха минии аба эжымни, сэдьхэлэйм хоёр гоё дуунууд. Мүнөө минии орой гэртэмни арбашье хүрөөгүй хоёр хүбүүд. Хэдышье, хэдышье хүрөөгүй һаа, тэбэрхэн дэлхэй би яарана. Хэдышье холо ябаашье һаа, хүлөөрөө зүүдэн соогоо бусанаб түрэл хүдөөгөө. Зүүдэн нооһониёо би һөөргөө 10-хан жэлтэйб, эжы абамни хото руу һайн наһандам эльгээгээ. Сүлөө бензинэй үнэртэй шарахан автобус намайе түрэл нютагһаа гэрһээн булаагаа. Досоогоо муудаг түлөө сонхо руу шагаагаад, шүлэг хэлээгээд ходо дуулагшан. Мүнөө хори гараа тэрэл замдаа, тэрэл замдаа тэрэл дуунуудаа дуулажа ябанаб. Эжы абадаа хонходохоёо марташанаб. Юунэй түлөө, үгы, юунэй түлөө би хари газарта дабаануудые дабанаб. Хэзээ гэртээ би бусахаб, һанашооб, һанашооб.